Tini ingkha bBubagra Bir Bikramni asaima sal 116 birth anniversary. Hage tini bini asaima sal bBubagra Bir Bikramni kongno salayane. Bono Tiprasa ni bagai kisa wanchuklaingnai raja. Boni jugo chini Tiprasa ni Triprao population 80 hayake 90%. Ama bahake saiman gakai bo chini Tiprasa rongni bagai jaga reservation khlai klangma tongo. Amono tuino boni langma chomani yagulo Tiprasa rok thanjake mililaye edisi sannarak laikha. Boni jorabo bo Tiprasa rongno rungsrungrinani bagai belakhe chaitok langkha. Norok amti kokthai khnana nanada bura ba koto songni thani. Raja gi boni sena bahini hayake naimathang army salamnani bagai tlang thangmani agoli nuyungma rongo. Haibana baksa tongai aras rangjagya bo khaichana bagai kamio phayo hnai amti khnao kwbangma. Haibana baksa boksukai tongo aro bBubagra Bir Bikramni amalo bini army chief rok joto Tiprasa ma je kotor pot tongnai joto Tiprasa. Norok mangphiliwo nugui mangkhana first Tripura Bir Bikram manik rifle captain hingaka Arjun Kishore Dev Burma lieutenant colonel hingaka Kumar Kiran Chandra Dev Burma. Hage obviously o jaga chief to bBubagra Bir Bikram nongnai boni tolao je tongnai joto je kotor poto borok Tiprasa ma. Taise ajugo ayang nani bororo kwbangma Tiprasa ni thayo jaga seknani bagi phai tongbai mani amono kirijagini bBubagra Tiprasa apro tongnai ponchom Tripuri ni je hoda tongnai okra tongnai rongno thanchake kok salaye Tripura ni hapro 4,118 square miles tongmani 2,160 square miles Tiprasa ni bagai reservation klangkha boni jugo. Hage 1947 bBubagra ni langma chomani yagulo 1949 no Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat ni apro Prime Minister Jawaharlal Nehru te Sardar Vallabhbhai Patel songmai malaye Bharat bai Marsangkha Tripura. Hage amoni yagulo Tripura o kumuni borongno Chief Minister rirwe Tripura Bharat ni kaise Union Territory islam rjangmani yagulo kwbangma ayang nani borok Bangali Hindu rongno Tripura o tubunani chengkha. Baksaba vote bank ni bagi tuwo Baksaba majority islamnani bagi tuwo. Hake amoni yagulo Tiprasa rok jora kaisa kmao si thangka je aguli tongne Tiprasa rok nijini kok nijini culture borok pogi si thangka. Hake je kamio tongne Tiprasa rok teisa kha siwi phaimani yagulo rungsrungi tesa siwi phaimani yagulo se tabuk tesa kujuk sakao tisajago Tiprasa ni culture Tiprasa rongni je identity no. Hage je tabuk Tiprasa rongni kok sanani thangake jung taibo develop wngmankhamu jora tongsini khasigakai jora tongsini buihai culture no nijini identity no tebo kujuk sakao tisai mangkhakai. Hage tinin video amsungno noro video no sajaka like khlai di te comment khlai sadi ang je kok samani kubuida na chengra tai noro amte haino tebo informative video nai tongnani bagai channel no subscribe khai di bell icon click khai di je pura ang total video dawo noro notification sokinyani bagai tinin video amsungno norong jotono khulumbai kya hambai.